nelitum KSA Lumding Road ahin pen pherangke amei kepha along media korte atum, Karbi Anglong News, Karbi Anglong Daily News, lapen Birta, lapen Phei News, lapen NK News, pherangke atum aphan sitame chorolo, kevang nelitum apor pen nangchopha pen nanglitum kevang apot chorolo. Lasi pi apotsi pini nelitum pherangke amei pha nangkok ma mate pherangke amei nelitum pini kedo ma, lake nelitum nangthan ponpo, si, lasi non abangke nelitum pu neli ri ar-e labangke nelitum ex KSA General Secretary akehai Amlong Ingti, lapen lapu abangke non KSA Central Committee General Secretary akehai Sumit Timung, lapen neli KSA Lumding Road Central Committee President lo. Si pini nelitum pherangke amei kepha abangke thihek pen pherangke amei pini tongsekot pen kepha abangke, panisi nelitum KSA convention amei dodet pen, mate convention kejutpo pu 7, 8 nelitum convention, 7 arni convention dolo, 8 arni convention and youth rally dolo. Laso arni haladak nelitum along gunda mate jatlangno atum nelitum amei along sitame na bang kep bak do nelitum along nangchongphra dunsi vanglo sitame, nelitum alangtum tame, ma nelitum tame chokche chetheng ke lam tame, lam pen nelitum aphan nangputot aphansi amei along vanglo. Tame nelitum along amei along monit do ajok alanglitum thangta pu nangji, pine chebohong ingchek abangke avedetlo. Si laso amei jutdet pen aphi neli ta neli boha chedamlo. Anke neli boha along abang, neli hem ha asarum abangke neli tipi atumsi kesang, la asarum abangke neli room lo. Neli room along abang la alanglitum abang, la non alangli Thomson Rongpi, ex KSA President lapen ex KSA advisor kachikrong mane pine hala la Chaneng Leng pune pine lahai atum agunda nangtoisi, Longkri Tisso pu, Longkri Ingti, Longkri Ingti pu, alangli lapen alangsi nangjalo gari humni neli hem vangsi, neli hem, neli pe chi-um adap pu thelang alanglitum baji throksi lom si vanglo. Neliphan pe nangpubak si neli ri, neli keng nang-ot ponsi neliphan nangsan ponlo. Amatsi kevang ke thadok, mama lo, William Tisso, lapen Verbon Phangcho, lapen ke Rakesh Terang. Nangke-ot vek abang, nangsan pon, nangchithur pon pu kabor-i. Charjong pondetji pu kabor-i vek ke, Rakesh Terang, William Tisso, lapen main ke la Longkri Ingti. Lapen jongsi neli hem, neli dung, neli rai, neli korte atum do-o-e, ma nelitum arong asor do-o-e pulote, neliphan latum nangpon-etlo, nangkidnap pon-et nanglo. Te haladak nelitum ta korte do-o, lapen korte hian si nelitum adung rai, nelitum dorapet pusi nangthekdun long, neli tipi atum nangthekdun long ajoine si, pini neliphan latum nangkidnap pon longdetlo. Lasi bar bar lason nangkidnap ver, mate kevangjilang sitame latum nangkidnap ver lang. La latum kaita kakidnap aphan jongsi mathaver pulote mo kevangjilang. Majok sitame non lom ke motor gari pen si nohok apirthe tame palele. Lasi motor gari pen neli ta motor gari do, neli ta motor gari pen nani pini asai aphan damlo. Pini tovar abeng nangpasiksak ma pini naklo pulote mo kevangjilang ke alanglitum si adai la mate che-en nangpo mate alanglitum lo pusi, alanglitum si ketoilo abangsi. Mo neli pini accident incident dokok pulote alanglitum si adai dopo, lake Karbi Anglong arat ta chini. Lapen puthot adam neli FIR asame nelitum a-PS along keparlo Manja thana along same nelitum neli FIR pidamlo alanglitum aphan. Lapen neliphan haladak OC athengno same neliphan phone kurisi OC sir same hakhi dolo. OC sir loudspeaker pisi OC sir tame arjulonglo. Je Longkri Ingti pu abangke neliphan ke nangtur tep tep detji pu neli along non call recording ta do. Neli lahai chobai chokai lapen alam thanthe call recording ta do mathe. Kenangjilang pulote dorkar pulote neli press media along tame piji. Lapen ako neli hem kevang. Neli hem kevang setame neli along amohor do, a-video do. Jongsi kevangjilang neli kenangsot, jongsi neli paklang nang pulote neli paklang. Sami labang neli hem kevanglo jo, neli hong le ketetlo pulote neliphan nangponlo, hong si gari do-etlo. Lasi neli lahai chobai tap te, ham tap te. Si lason kidnapji aphan kabor-i abang ke, neli ke ning duklo. Karbi Anglong arat atum sitame lake latum aphan diya-i. Je lason kaike ta ka-kidnapji aphan, kether kehap. Tangka, la non democracy aron kachesong atum aphanlo pulote, kether kehap, kalite jakong pen, kalite tangka pen kenang. Lason agunda gardi labang ke ilitum Karbi Anglong arat abang kejat amonit alanglitum aphan diya thekthedetji. Athema langdingdetji. Alanglitum halaso amei along nangtum phra atum sitame alanglitum ke chesong selo do. Chesong selo. Chesong ke kangtonlo pusi alanglitum ningjevek lake haladak nelitum hajar pusi amuluk kachetonglo. Haladak nelitum a-meeting along nang media along nangthelo. Nelitum hajar pusi amuluk kachetong alongsi halatum lo kachesong ke phereduk pusi. Lasi nelitum chesong lang, nelitum ke chesong tung lang. Neli ta, neli ok, neliphan mesen tik un-an neli chethe dote ke chesongji lang nelitum ke. Lasi kachesong atum aphan nangpabobdunlo pusi. Karbi Anglong arat mate haladak nelitum hajar pusi amuluk kachetong, la sop ta hakhi dolap, ai dine dolap. Ta choro la neli nang ke. Pu, kaise, Central Committee GS ta. Kami. To. Aphrangsi media korte do-an atum aphan kadokave aphan sitame kero pajirlo, dak nangtum aphan nangchepapon ateng pen dak nangpale apot. Lapen nelitum ingni rapet, press communique along ingni rapet, akehai Jensing Timung, newly elected KSA President, lapen nelitum along do, nelitum bidisar lo, KSA bidisar lo, lapen alangli KSA ex General Secretary, akhai Amlong Engti, si neli ahin pen pini bangso press meet along, bangso pherangke amei along, neli ahin pen kethan damji pu ke neli kachesik abang ke lapu henlo. Je bangso a-KSA ke isi constitution dolor, isi ingthir-et a-constitution dolor. Lapen bangso constitution a-preamble alongsi ketok lor do, neli batai batai si media along sitame thanpon long. Si preamble along ketok do, neli nanglitum aphan kaparjupon ingtung bangso media ahoi pen. Dak bangso alo abang ke Karbi Students Association a-constitution lo. Lahenlo. Lasi laso constitution abang ke nelitum mo arnisi apor keme ahut kadokave Karbi arat aphan isi mesen a-video sitame pine propagation ba a-campaign sitame nelitum labang ke rat aphan pachiniji, lapen laso constitution ke lake ingthir-et a-constitution. Si ladak preamble along ketok lor do. The Karbi Students Association, KSA, formed in 1959, aims at creating socio-cultural, economic and political awareness among the Karbi students in particular and the Karbi people in general, and lead the struggle for the Karbi nationalism based on the spirit of democracy, equality and freedom. The KSA firmly upholds Marxism as a science and guide to militant student activism and students for creative assimilation of its movemental orientation. Ladak la second paragraph alongsi ketok pame do. Je KSA ke Marxism. Marxism means inut Karl Marx pu philosopher do, alangli ke communist theory kepadevelop abang lo, communist theory, leftist, lahai abang. Laso a-thought, communist a-thought lapen communist philosophy kevancheng abang lo. Laso a-thought ke lake kachesong. Okay. Chihek pen ba joike pen pulote lake kachesong aphan lo. Rat kapaphi hu barat lapen kaberthep, oppressed people atum aphan kangthurpon aphansi lasi Marxism. Laso a-thought si as a science pu ason ringponlo dak. Lapen laso a-Marxism a-thought pensi isi guiding principle ason enponlo. Ilitum a-KSA kecheng pen non pini anta. Si Si lalo. Lapen muhet pu president akehai pen sitame nanglitum kadokave athengno ningje ponji, alangli hem dampak si unconstitutional mate illegal activities a-incident dokok. Lake led by Longkiri Ingti. Longkiri Ingti alangli si lead ponlo, alangli lo, alangli ri sangho bang pho bang throk ne do. Neli pudam pu abangke alanglitum aphan neli personal enmity ave, personal kachelang state ave. Hat thang issues ave. Sitame tumi abangke laso activities alangtum unprecedented la, nelitum asurit lo je alanglitum dampak si, alangli hem kether kehap dam in presence of his family, family member. Kether kehap dolo, da nangdun noi, nangdun bek, nang konane nangdun noi, gari nangkethom noi pu lason kether kehap do. Lapen ari kesan pon sitame dolo. Physically alangphan ke-touch dolo. Without his consent, alanglitum ari ke-touch do. Lake ningduk ngue labangke, nelitum Karbi Solangdo arat do-an aphan sitame, media hoi pen pachini ingtung, labangke KSA, Karbi Students Association along ke ketia ta lapuson a-activities, lapuson sai langno abangke promote me lapen ketia ta nelitum chekroidun me lapen labangke mo mo ta avedet nangji. Lasi laso incident aputhak ta dak preamble along ke-mention do nelitum. So lahai che-protect nangji. Laso lahai activities abangke isi constitutional, constitution along ta isi safeguard do. Lahai jate lahai avedet nangji. Labangke ketok do. KSA is committed to democratize and student community and the people as a whole in the fight against revivalism, chauvinism, violence and exploitation. Dolo heno. Violence and exploitation of man by man, while resolutely upholding the dignity of women, backward communities and the working people. Jodak heno violence lapen exploitation of man by man. Inut amonit, komat amonit aphan kether kehap, monit hijan labangke ketia ta promote me lapen constitution alongsi isi safeguard do. Lasi constitutionally ke neli, laisi ethe theni neli pachini ponlo media hoi. Lapen neli adunthu neli pachini pon ingtung abangke bangso KSA constitution dolor do, ilitum original constitution do, kachesong, KSA kachesong pu a-philosophy, a-guide pensi kecheng pen sitame chesong bom abang KSA isi movement along ta isi autonomous state a-movement along sitame isi thedung a-momentum ahut, isi thedung a-role KSA tame dolo. 1986 pen chenglok non pini an sitame KSA ke autonomous state, for the cause of autonomous state abangke non pini an tame arjap thek. Lasi kedamtang arni an sitame bangso KSA ke kachesong aloti si dambom. Lasi non pini puthot pini an sitame ba kevangjilang arni an sitame kachesong alongsi Karbi akhei kesung, asitin akesung along sitame KSA ke through kachesong akrong si dampo. Lasi kachesong pensi Karbi akhei tame liberate ji, lapen jokji. So a-belief do, lasi non nelitum kevangjilang arni aphan abangke nelitum si declaring to, je nelitum bangso a-KSA under the leadership of newly elected our president, nelitum president kehai Jensing Timung, lapen neli un-an nelitum ok rengmesen anke nelitum chethe tik ke, nelitum chethe dotik ke bangso KSA jitu la kachesong a-philosophy abangke nelitum pareng verji aphan nelitum laso legacy abangke puthot angko pek kepon thuji aphansi nelitum kadokave media hoi pen kadokave Karbi Solangdo arat aphan isi seme, isi pledge en ponlo. Lapen nelitum Karbi Anglong akar-i nai, Karbi Anglong arat akar-i nai, autonomous state apharman sitame, autonomous state movement sitame nelitum chesong ponji, lapen border apharman sitame border kesung, border crisis sitame nelitum chesong ponji lapen teachers atum dormaha kelongle pen chenglok, students atum, student and youth atum kesung along sitame kacharli ahin katora along sitame kacharli kesung, and sonsuri kesung along sitame isi pen isi, isi pen isi nelitum bor-i ponji. Lasi lalo lapen sonthom abang neli media hoi neli kachini pon kangtung abangke nelitum bangso KSA kedamtang 8 and 9, 8 and 9 January abangke, 8 abangke convention phalo, lapen 9 abangke Student and Youth Unity Rally. So abang tame neli pini puthot rat aphan pachini tung. 8 arni abangke Karbi Students Association convention lo, Central Committee pensi phaponlo. Laso convention alongsi nelitum constitution sitame nelitum ex General Secretary ahin pensi kadokave house along isi porhi ponlo lapen kadokave debate and discussion dolo, ladak lasi debate and discussion dodet pen aphi kadokave chedon sar pen, kadokave chedonpet pen, consensus pen, unanimously nelitum resolution dengponlo, lapen ladak pulote nelitum ke kechengsi ke law do, aron do, law aron atengsi nelitum ke chiki dampo. Lapen ladak le dengponte pulote nelitum akangtui level ta dolang, higher commission dolang, nelitum High Court do, lapen human right activist do, lapen akangtui angdeng, lapen akangtui ne angdeng pulote Supreme Court do. Ini human right a bodies ke lake dopik ladak ke India ke chiki dam nang pulote. Lapen lalo, nangli karju abangke ahoklo, jongsi kether kehap do pulote, nelitum ke lake, obviously lake, nelitum ta ke action ke, mane, latum kether kehap dobom pulote pilo latum arlo kedo asong ma? Ek number. Latum along hele do ma? Latum ke arlo kedo party ma? KSA klang abang chot kali, damtang kedin aphrang neli ke Focus Media along vangve nangtum chini. Media resource ba media person ta neli an interact ave. Ta sita crisis ta neli nangchoni. Damtang chiklo jon jonni aphrang kopine asong abangphu aphan ahem dampak si ajo vandet. Thengsi tovar benglo plot. Akesh Rongrang media lahai netum angthek lo. Pilo latum along hele do ma, arlo kedo party ma? Pini ingsam nangji pusi KPLT, UPDS, KNLF atum aphanta hele pachi-osi si peaceful si accord do ta. Chohalo non law dokok aphi ta, law and order dokok aphi ta inut banghini abangphu atum lahai kam klembom. Pulote pilo itum chinining. Lasi dak lahai ko-an ma keklem abangke lake rat do, homaj do, law do, lam chini, lasi lake ingsai vekpo. Lapen itum chepachongji aphan methang self defense abangke itum ta law along chepachongsi cheprotect po. Lahenlo. Ke itum KSA a constitution ni arni sita pulo lahenlo KSA constitution. Laso KSA constitution ke 1959 KSA amahang thekdet pen. Batai tina KSA apa ke Karbi akhei abang chisong pilo si khei amahang bung pulo ta 85. 1985 ke momentum ingthur nangji pusi KSA symbol kadokave larlo. KSA 85 ningkan la momentum ingthurdet pen aphi isi KSA correct line do nangji. Correct line do nangji lapen KSA ke je kachisong a KSA. Khei aphan kachisong pi asong lo pulote kachisong a character do nangji pusi kachisong a character establish lo. Lasi KSA constitution lahenlo. Constitution ave a organization ke ajak ding sulile. Seta dak kopi apor si koson action nangji ma dak sob dolo. Lasi dak toke aphi ta non angthun angthun bang bom so tengsi laso constitution kedo ahut Dipendra Rongpi pen Robinson Kro. Non Robinson Kro ke avedetlo bon, Dipendra akhei dolang, alang MLA ta manelo. Latum ta lasi kroilo. Laso aphi Borsing Rongphar lapen Bibison Ingti, alanglitum ta lasi kroilo. Laso aphi Robindro Rongpi pen Hemsing Tisso, alanglitum ta lasi kroilo. Upen Ingti, laso aphi Upen Ingti pen Longsing Tokbi, latum ta lasi kroilo. Aphi abangke Komol Rongpi pen kene Samuel Ronghang, latum ta lasi kroilo. Laso aphi ke Amlong Ingti pen Bidya Teron, neli pen Bidya Teron, netum ta lasi kroilo. Neli aphi Sarthe Ronghang alangli advocate, alang ta lasi kroilo. Lapen Laichan atum ahut ta, Binod pen Laichan ta lasi kroilo. Lapen Thomson pen Simian ahut ta lasi kroi. angthun vangbom lake kachesong, lasi dak kopilo kipu. Dak bhai alangli pulo, lake Marxism philosophy ke science lo, lasi la-enpo. Ta non recently ningkan isi hini aphrang latum ajahak laso a-constitution ateng kekroikre do, kekroikre pi apot. Kekroikre abang lahenlo, Simeon Rongphar aphan KSA president pason alangli ta belek a-party dai pusi damlo, KSA pen sunlo. Laso Simeon Rongphar aphan kepasun ahut, Simeon abang Sumit Timung aphansi president arpu chipilo. Lasi inut bari John Phro atum pulo, Sumit aphan ke president pilongle, netumsi president chui. Thomson aphansi president pinangji pulo. Lasi Sumit general secretary jam, lasi soteng lo, Thomson president cholo. Lapen Sumit Timung abang ke general secretary cholo. Hala ke ad hoc isi komane hem chingvaisi cholo. Ad hoc committee salam Simeon damji, Simeon pen Thomson klem lake conference mandate lo, latum conference pensi klemlo. Seta laso Simeon kesung aphi kechingvai committee abang ke lake ad hoc lo lake. Dak ne hem chingvaisi cherailo, klembomlo. Ad hoc committee ke ningkan pho throk solai ne. Lake by through convention mandate, extended mandate, ba lake kopilo puji ho conference mandate pensi full fledged body parjap. Kaparjapji kali, dak kedo constitution pen angtan damji lo. Athe dak Marxism atumi het ta latum ningje, netum Marxist kroi pusi kipu. Marxist kroi. Ta CPIML aphan kroikre. Te CPIML full form kopilo? CPI, Communist Party of India, within bracket ML. M ke Marxist, L ke Leninist. Te within bracket Marxist do, Marxist aphan kroi ta si donangpo. Lasi komane kethan alam, Marxist aphan itum kroi, ta CPIML aphan kroikre. Ta mane pilo ke therang me alam kalima. Ta mane itum constitution puri he. Constitution follow le. Lasi laso committee outdated lo. Laso atengsi damjamlo. Damjam klemjamlo si. Party mathalo, KSA mathalo. Lasi date 6 arni itum convention open, neli methang masi dolo press conference hangsi. Itum convention aphan press conference dolo. Hadaksi welcome lo. La-an arni ke KSA convention dopo. Lapen penang media atum nang arju abangke arpu larji ma larle ma lahai alam ke ningje do, seta netum hadak pu abangke lahenlo. Je House alongsi chingvaipo, House alongsi klangpo, House alongsi demand sukte chelang. Lasi latum convention phalo, convention debate discussion dolo. KSA chronology chethanlo. Ese ke mesen pen chunlo. Jongsi inut abang kham keji pulo tangte, convention abangsi kham ke nangpo. Ta la abang ave. Convention chodet budi salam dalo, budi salam dalo aphi abangke. Aphi abangke youth rally 9 arni do abangke inut abang non puta, non pe along ingting ku pisa dugo. Pilo kanghu ma. Laphan keponji aphan sari kevung neli ave te pondetpo ketheng chok seta. Pilo latum lason kita pilo arlo do party ma la. Labang rat atum ingsai melo. Ta KSA ke hako mena khei aphan chesong pilo. Autonomous State a movement CPIML pen KSA klem rapet. 1986 pen rat atum witness lo. Halaso ahut media alam strong re, media alam kom lang seta. Rat atum chinilo. KSA kopi. KSA si movement a forefront dolo. KSA si voluntarily resistance pilo si Autonomous State movement ke pirthe movement prekchet paklang. Halaso ahut KSA atum chesong si power vanglo council aphan. Ta KSA atum decision pilo. Robindro Rongpi pen Hemsing si decision pilo. KSA ke check and balance lo pen Arleng Athe hem dode. Arleng amotor, Arleng Athe amotor chethap longle. Halatum a-image pini anta do. Lasi halahelo KSA character lo. University a-movement klem nang, university a-movement klemlo, non longlo. University a-movement ke halaso pen klemlo, nelitum neli pen bidao si longlo, chunlo, university a-movement. MOU si tonglo, lahai kadokave achievement do. Lasi, laso KSA ke lasi kachesong a-character do, pada non, lason avedet, lasi non make, latum laso constitution angtan damsi, KSA methang convention chephasi dolo. Lapen isi alam, neliphan damtang latum, laso convention ahut, date 9 June itum apasik sangte ma aphi latum press conference do. Halaso press conference along neliphan, Amlong Ingti aphan, akehai Laichan Engleng ajahak karbok pon do. Laichan Engleng pu abangke lahenlo, Amlong Ingti komane ne chinine pusi pu. Laichan Engleng Amlong Ingti aphan chinine. Ta mane pilo ancestor. Aphurun. Nelo namen pu halaso aphurun pen he. Laichan nephan nangchinine. Ne alang senior lang, ne general secretary alang nangchinine. Boro closet pilong te vandulo lang nangthe longle. Autonomous State movement along nangdo longle. Lapen Si hala university campus amo pen langdun longle. Lasi Amlong Ingti aphan chinine. Laichan Engleng jongsi ne gasuri Laichan Engleng jongsi Amlong Ingti aphan chinine pulote, alangsi KSA aphurkimo aphan chinine pute, KSA advisor kosonlo kechiplong hai. The big question lahelo. Kosonsi KSA advisor BD sir pusi latum pu. Si pontap ponphu lang. Athe alang constitution alam chinine. Alang ancestor alang phurun aphan si chinine. Lasi lason abangphu KSA aphan misguide do. Lasi ako isi nangpok thulo, CPIML atumsi Subir Thang inghudet, kidnap-det pusi pu. Kidnap alam bar bar pisi latum ningje. Latumsi adon don an pe kether ke kidnap akam ke pini itum chethan joklo. Kursing Timung alam chethan me itum, APHLC leader aphan. Alangphan ahem damsi vandet. Kidnap alangphan ka case ta dobom. CPIML Subir kidnap kali. Laichan si KSA aphan kidnap-det. Laichan Engleng komatlo nang KSA aphan kidnap-ji abang. KSA amethang character ateng paklem longdet. Lasi ninghu nangpulote ne ningje lapu. Laichan Engleng komatlo. KSA vangve aphrang ne pisi klem ma ne chini. KSA kosonsi kevanglo. Lata ne apot ne chini. Atumi pilo klem ne chini, pini pilo alang klem ne chini. Pina pisi klemji somrit. Ta la nephan nangchinine tang. La kachobai alam kalima. Ako nephan nangchinine si pute ne biodata sob alang thanlap. Bule Amlong Ingti ke moral right ave. KSA advisor ta kali. Oh, ne advisor kali, KSA advisor. Ta lamche Laichan Engleng, KSA president klem ahut Amlong helo Laichan Engleng advisor alang chini ma chinine. Ta ne alangphan pu kai nephan advisor pu introduce nangpi, nephan ex general secretary pinon. Athe ne nangtum methang mesen advice pi thekthe. Lasi ap in charge nangpu nangpunoi pusi kaita pulo aphan. Ta nephan si nangtum advisor pusi pulo. Ta Laichan pi nephan chini ta bole pilo. La-an chobai pilo ne nangpo non social media non digital India apor ahut. La inut leadership aphan ko-an perfect ma rat si ingsaipo. Lapen kebok dopiklang election vote kelong ta la-anvet. Alang nephan chini si ne vote kelong abiodata chini alang pulo 1000 ave pu. Kalang MLA ahut ne 1000 sose. 1500 se avote ne la 1500 se avote ne long. Nephan underestimate 1000 pu sok chini. Ne pi pulo election la-an vote kom long are. Laichan pen camera pelor, tum CPIML pusi pulo, CPIML KSA pusi pulo. Advisor pusi pulo. Simeon Rongphar, Thomson Rongpi, General Secretary President lo, Laichan advisor pusi pulo. Chingvai sar si Laichan si pulo, ik Amlong aphan election pathur nai. Ne thurthe kroikre, alangphan si alang kroikre. Jetia ne nomination file lo Laichan gute team do lake, witness evidence do lahai. Alangphan si ne nomination ke file dam nangdun. Scrutiny aphi pilo ma man abangke jatiyo sarthot khei ajoine Roton Ingti aphan si rap nang. Gute KSA masi mobilize ne again. Bokajan LS segment along. Lake witness do. Latum bhari bhari rally kebi Chaprajan along. Motor dopik, Gypsy do, gari do, akdol susa gari si kebe. Ne lapen lo vote longpo. Roton Ingti komatlo, Congress candidate. Khei ajoine Roton si vote ke. Bere communal, jot niki itum communal alam ningje longle so KSA ke. Alang communal speech pilo. Communal speech pisi khei ajoine Roton si pilo. Roton matlo Congress. Roton along doverji mate pini BJP along damji. Pini BJP along si kam klemlo. Lason political dalal akam klem nang nat pele ko charli. KSA ke political dalal aphrang na klemkle, aphrang ave na klemkle. Borsing Rongphar pen Bibison Ingti ta bang klemkle. Robindro Rongpi pen Hemsing Tisso ta bang klemkle. Upen Ingti pen Longsing Tokbi ta bang klemkle. Samuel Ronghang pen Kumar Rongpi ta klemkle, Amlong Ingti pen Bidya ta klemkle. Sarthe Ronghi atum ta klemkle. Seta latum asonsi klemlong. Lasi lason wrong trend keponji aphan kabor-i pen KSA original character attack pen kepasunji aphan kabor-i nang komat. Kosonsi nang KSA advisor kechikrong hailo. Laso constitution cherpamjet. Hadar big question. Ne lapen lo vote kelongpo, ne against total turpa. Ta non abangke tuli alongsi chepajong. Ne dak isi alam kini kangtung do. Patumi patumi dik Tuliram Ronghang akehai CM kecho pini aningkan kep susi lone kom chini ateng pulote. Alangliphan kangton nai, kasorsa nai pulo tangte Laichan Engleng do. Ta pini koson pene Tuliram akehai along damjoi. Morning walk pen danglok ha gym anta pini atum video alangtum si upload mati. Kopi aning dok si alang dong doji. Athe Tuliram Ronghang akehai ke CM lo, alang tangka maha political power do. Laso power ke-enjoy ji aphansi alangli hadak akeng along damji. Chardom amlo. Penap Tuliram Ronghang akai pada menthu ne kituri atum pute ke, athe laso medi angkur ave. KSA lang klem te penap Tuliram Ronghang aphan chongthui thekji pu akha do ma? Non bhari bhari program klempo, 10 lakh, 12 lakh, 5 lakh a scheme vanpo, tangka vanpo, program paklempo. Tuliram ke raplo ingsa. Seta menthu ne kiturji. Lasi Tuliram Ronghang kehai jongsi lahai amonit aphan bisas pen jongsi kam klem rabom pulote penap abangke hala amethang a-stream amonit ke alangphan ning oipo, mo Tuliram Ronghang aphan ta menthu ne kitur pute ke lathe. Lahai kidnap pen ne alam ake Tuliram Ronghang ma pin matha thera tahai. Alangtum klembom, kether kehap klembom. La komat pensi longloklo? Latum government agent ma, RAW agent ma, police agent ma, extremist ma, labang Karbi Anglong question pini aphrang ne. Lasi amlong si nangtum chinine, media along focus along vang ave. Ne front line dode kaita, issue dode kaita vang. Lasi non KSA crisis ne vanglo. KSA convention hanglo, KSA constitutional crisis dolo. Lasi ne vang. Pisi crisis dolo ma? Thomson Rongpi KSA president lo. Halaso ahut aphrang ke. Alangli mena si ne CPIML kalilo pu ke along along talk show along neli nangtum media si chini. Thomson Rongpi pen ne chi-close nai Thomson Rongpi helo. Lapen loyal pik laso amonit. Obedient pik, nephan ta nangkroipik, ne ta alangphan kroipik. Thomson Rongpi nephan nangkerap ne chiti ne one. Even family relation do, apo, apai, abong, angjir, sob netum chimevik, lapen mesen akhandan. Asarpi ta sakori do, master ni, apo ta medical officer, joint director officer lo. Thomson Rongpi mesen amonit. Rungtap rungthu pen kecho amonit, non gari ve khoita ahem pen kechena ma gari side. Ne la respect la chini paka. Lasi Thomson pen la-an ka bisas lo. Thomson nephan election batai hini. MLA election ta nephan ne against klem. MAC election ta latum Sarupathar pen thurlo. Hadak ne against klem. La-an klemdet aphi ta ne Thomson aphan ning si thekthedet. Ning oi thekthedet neliphan. Athe susum mesen aso. Lapen nening kedok a General Secretary lo lahai ahut aphrang. Donangpo pu ne ta laphan proposal pilo. Nening chithekthe pini anta. Seta jitia along komane alam karju pen. Alang komane alam karju pen pini song alam arkanjet pen ne KSA, ne CPIML pen avelo pudet aphi. Ne matha nangkoklo. Thomson Rongpi ne jirpo kalilo. Lasi alang ke a-track pen partanglo. Pi apot ne chini. Lasi lahai mesen amonit aphan pini song pamatha nangkok pi apot. Lasi lahai chaning lengsi KSA aphan kidnap det, kidnap det, kidnap det alang si. Lasi alang lapen chihek mane chipajok thek nangpo. Si mesen amonit aphan mesen paklem long nang. Lasi jirpo jirpi atum, latum ateng pulote election kehai lo leader lo. MLA tho ta ekdom lakh lakh bulung haidet ning. Neli haidet te latum long vangji pa he. Ne remdam si vote longle pusi nangkhatal he. MAC election thurlo. Lachan komat aphan lo kerap. Kadom Terangpi, Kadom Terangpi malo BJP candidate. Kadom serap ni along along ke vote kehang a meeting along a voice record mokha do. Nephan pulo Amlong aphan lo kerong. Lahai alam leader ni ini alam kali. Inut leader perfect. Inut KSA BD sir pulo chibom ni si. Lason a sound, lason a language use det pulote te. Mesen alam kali. Alo kerong mane pilo. Kopi aphan ke bujai dam alang. Ko-an thek ma pu labang rat si ingsai ko. Lasi nephan rat pini chini. Thom simi, kene la channel nephan nangchinidet tahai. Ta nephan Samuel Ronghang pen Komol Rongpi nangchini. Upen Ingti pen Longsing Tokbi nangchini. Ne ancestor, ne phurun, ne prang karjap atum. Robindro Rongpi pen Hemsing Su nangchini. Lapen halatum akeklem kedam kachisong. Laso atovar si pini Sumit Timung pen Jensing aphan keparjap nangkok. Halatum a continuation kedamji aphan. Laso constitution ateng kepaklemji aphan si pini convention phalo, convention si alanglitum aphan leader bonailo. Lasi laso leader pensi parjap si KSA ahok ako character parjap thusi pini kadokave khei aphan chisong piji avarsai atum klempon nangpo laso. Mane press conference ni chipu. Neke CPIML, KSA suntuk pen CPIML si do. Kalang ne standing committee member. La ne pilo chipatupo. CPIML pen KSA ke joint movement dorapet. La ne chipatu le ave. La chan chini la chan CPIML si keklem. Non pito alang ni ko ine, pito alang dak kelongle ne. Laso party hai one le potong alang ke kade pine chine seta alang CPIML aphan kelang rem pen alang leader chuji puke alangphan tovar beng rat atum theklongji, mo theklong. Laso nephan rat ta nangchini, Ne position, ne limitation. Ne kethek kethekthe, ne ancestor atum, ne phurun aphrang atum, nephan nangchini. Seta ne laso adim arjapdet aphi, ne constitution pima hap pu halasi ne klem, kam klempo. Chobai chokai alam ningje chokche dei. Lasi, inut KSA pulote KSA a-character do nangpo. Jirpo atum, media jirpo atum, ne kaita isi alam ningje. Ne ninghu nangpu tanglo ke latum, nephan. KSA Robindro Rongpi, ekdom veteran leader Robindro Rongpi lo, ne alangphan ning dokpik, alang president lapen Hemsing Tisso general secretary si, ne ke branch along a member do, assistant secretary. Karbi Anglong Kopili do. Lahai Kopili thengpi thengphrang bang pon laplo, bon nangpo Kopili boning. Latum si kebon, laso movement ne do. Koila itum chini je Karbi Anglong Sixth Schedule area lo. La thak an ke itum aphanlo Sixth Schedule alongle lo. Lapen 10 feet aphi abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a power ave. Hala ke mining department lo. Lasi halaso KSA atum mathalo. Itum state longlelang. Mining a power itum along ave. Non jongsi lahai phuret pulote, lake bang pon lapu itum along ave. Lasi mining, koila pini phur longle lake itum hompot lo. Lasi boning, KSA stand lo. Non atum ke koila kechonghu, koila mafia, dalal, arlong kechonghu, lahai lo ma KSA character lo ma. Ninghu nangpu tin hek lapu. Ne pai pai chini atum arsi kengkam ko-an chijor ne chini. Lasi nephan nangchinine. Non kona bugri bagan lo kehon. Ne chinine ma. Athe KSA along ke-ongdung. KSA ajirpo atum nephan ning chithepik. Lapen nephan kaita nangchingki ne mesen so penta. Lasi Thomson aphan ne mesen amonit. Lason manji pu ne mathathe seta mane prolobhon luk pilo. Si Thomson atumi dik ne CPM office do vangpak. Vangpak si nephan nangkejok lapu ajahak atum. Jidi lorai niki ne chinine. District committee ma branch committee member tahai ne. Latum a senior lang nephan pusi nangjong. Nang KSA thakri. Ne mano KSA thakji abang. Laso ateng si non KSA kajau alangtum si kethaklo, kekatlo. Laso ateng si klemklelo. Latum along constitution ave. Laso ateng buji latum preamble alam chinine latum. Kosonlo aningkan KSA nangparji latum. Kosonsi klem hai laso. Nephan, te Thomson aphan, Thomson nephan nangpu, aphrang ason kailo nong ke KSA ta. Chelarlo. Kosonlo kechelarpo constitution, nangtum laso constitution preamble deletion dolo ma. Nangtum pini akimi addition dolo ma. Jat ta ave. Consensus pen ke cherai dolo ma deletion ji aphan. Ave, seta chelarlo. Tamne pilo, constitution puri he. Lapen alang ako isi nephan putikang. Alang pu abang nangtum nephan la-an nangplung tong nangne ke. Netum ta pina chevangji tahai mane pi ki puja. Pina ako chevangthupo. Ne thengno ne alam lahai. Inut amonit abang e Manja aso pusi pu, Terang aso pusi pu, ne chinine. Nephan kam the som nang ke charge kam the. Ta Thomson aphan respect, Thomson jitu kaningje alam abang ke jukti torko. Logic do. Thomson kaningje logic do, laso ateng si ne reply pilo. Lasi non ta efficient, so many. Athe alang college along GS chotang ne, non ta respect efficient. Lasi Thomson aphan lahai paklem nangkok, komane guide pi abang doji, guide biki. Wrong train si dambom, lasi Thomson in mesen amonit ne pini ta puji. Penap ta puji, penap dik ta puji. Lapen mesen a family aso. Lapen isi alam dolang, Laichan nephan chinine. KSA office athengno alongle non latum bondok list kechipi poisa kechithi kam kethe. Laso alongle agreement komatlo, Amlong Ingti. Amlong Ingti laso alongle amalik, inut mesen aporial amalik alongle la. Hatum patta do, seta kachesong angbong la alongle khali dokok. Lasi KSA atum seta dokhol. Isi apor KSA aphan 1 bosor aphan latum, kosonlo, koson pi ho. Aha, list ta kali koson pi he. Pilo ningkan si mong ta, kachesong amete ahem building kim nangpo. Amat kim tongthe, lasi aphi abang 2000 phinge ahem phutum ta chevanglo, Congress power vangjuilo, longle chi chibong dolo. Netum ta ha, netum aphrang besi abang ke la kedo mati. Netum pipe dalo, hai pu chibonglo. Non pini Hemsing Tisso dolang laphan ne rore un-e. Ne lapen political difference do tahai. Ta laso amicable solution ke Hemsing Tisso si van. Ne alangphan chikimo me un-e. Hemsing Tisso si van si laso alongle chethakdaklo. Thakdak si abang wall parpongchen. Ta ninghang pote ne bembi ta patta chikuri un. Ta dum klemkle la KSA apharman lo. Mo ta pada. Non latum laso alongle si, lisi kechipi si poisa kecho kechithi. Lahelo KSA character lo ma. Ne ninghang pote nai nai latum son ke mane amalik phang ko ne. Chi withdraw dei ne men besi agreement do ke. Ne withdraw dei. Nangtum alongle si ano. Pi akam ne son gurami ho papipo. Ne ahok alam si ningje. lapen ne sarta sartanglo, case ne aphrang aphan ne chini, lasi halatum ateng si ne ka-follow lapen ne ahok alam si ningje. Media along chobai alam ningje nangne, lapen ahok alam ningje nang, ne so ateng si kroiji, lapen lahai atum ke ningje tap alam pen, alangtum pini ale kelongji aphan, labang ke chokche dei. Dunnon, BJP along ta, latum netum BJP member kali pu, BJP member kali ta thai ke ta, akam ke BJP aphan lok si campaign mane kopilo. Dima Hasao recently, non campaign kedam, komatlo hor keron, komatlo poisa keron, netum witness do, netum proof do lahai ahormu. Dima Hasao pulo, Laichan Islam ni Dima Hasao along kethek kere abang avedet masi. Hadak kaita EM longle. Laichan si hadak EM kepalong kam klempo ma. Nang komatlo. Laichan si hadak arat luvok pu chini, hadak DSP do Patrick Ronghang. Mo pen labangso autonomous state movement along NCL pen karjap a-leader lo. KSA leader hala. Patrick Ronghang non DSP non SP man-etlo ne pine. Langtuk Phangcho, Shillong kaporhi pen, SB Chauhan, Union Home Minister pen kechedan pen Hemprek pining pu, kechedan kether amonit lo la. Lahai mene bituk te ne ne. Non, Dormen Ronghi le thur, Dormen Ronghi pen ne KSA Assistant Secretary chorapelo, NCL Dormen Ronghi. Non, candidate Dima Hasao election along. Hala, kopion ni ke, Joysing Durong. Joysing Durong ne, asut Vice President ne hot, ne nephi hot ne. Lahai atum respect. Hadak damsi KSA hadak Karbi aphai akhai pen rai damji. Lasi netum campaign kedam pusi chikrong le. Ta dak ke KSA divided. KSA patham ta. Joysing Durong ta thurlo. Nang hala, Inghi, Dormen Inghi ta thurlo. BJP a-candidate ta dolo. Latum BJP a-candidate aphansi kerap dam. Tadi konatlo Karbi aphan kepangrum dam latum. Therak re ma. Lasi BJP pen poisa ponsi poisa ron damlo. KSA atum poisa keron a-character non delang ne karjulong. Lasi KSA out kalilo lake. Lasi by through convention pen alanglitum aphan banghini parjaplo. Lasi hako ko jitu niki. Dak Borsing Rongphar pen Bibison Ingti keklem. Robinson Kro pen, Dipendra Rongpi keklem. Nangkeklem. Robindra Rongpi Hemsing Tisso keklem, nangkeklem KSA. Laso aphi dak Upen Ingti pen Longsing Tokbi. Dak, Komor Rongpi samela so continue kevangji aphansi, laso case parjaplo pen achievement dopik latum pulo, KSA office kekim helo achievement ta ho. Laso alam ne ningje ingtung. Ke itum non KSA achievement thi pusi latum pulo he. Konatlo achievement? Netum achievement ke neke university vanlo, ne pram hanglo university, netum university longlo. Kadokave student chelangsi university vanlo, leadership ne pen Bidya Teron lo. Non latum achievement ke office. La KSA office a-building arpong concrete, asar nung tin. Laso arpong hingno ne, lapen tin ta ru ne, tin ke larbom tame. Ahok, latrine hem mate atengki meme. Labang pute bonai nangpo. Seta non abang ke Tuliram Ronghang 1 kuti atangka nangpipo pu amen pen vanglo, ahem patongpon. Halaso ahem kekim alam chethan nang. Komatlo kim, Robindra Rongpi, Hemsing Tisso atum adin ahut. Kirung kirung si kehem kimso apoi ahem, poisa kirung kirung. Finance secretary malo, Dilip Singh Terang, alam non avelo. Alang ke Chomrong Michong sudam elo. Alangli ke ahem binong ke Disobai Mojadar aso pulo, alang KSA finance secretary lo. Halaso tangka rungthek muchot alang helo. Lasi alangtum rungsi poisa collect collect si hem kekim parjap. Nang kephriji komatlo. Konatlo kachingvai hem kephri aphan. To free lo building longtanglo pulo chol ningkan hini pe tangtedet. Tangtedet pulote adai komatlo. Laichan kalima. Tuliram Ronghang akai abang 1 kuti aphan declare lo, Thomson chiru lo. Ahem tangtedetlo pina ahem anu jok vangphlong chot. Pina bangso ahem tangte pute nangmap me la do-an KSA ex general secretary president ching chelangsi nangtum question do-i. Non hem kimlo kopi scheme penlo. Chethan tharar aphan. Scheme abidi 1 kuti atangka napelo komatpo, corruption pen ma. Lasi latum lahai misrule dolo, misconduct dolo KSA aphan. Lasi ke chokchelo, lasi latum ke moral rights avelo KSA pu kechikrongji aphan. Kok pute lake isi lumpen character of KSA pusi lang pupo. Lasi KSA ason lumpen ke ave mejok ta. Lasi lason type pidun nangne. Lasi dak KSA along message na youth do, message na kapuri osomar do. Latum aphan nangtum chikubir tha ne pu message pi-un. Nangtum chikubir tha, nangtum ko-an keklem ahok. Nangtum chimatha tha. Nangtum mane aphan kidnap ketheng kechok kether ke happen. Nangtum monit aphan, nangtum komatlo arlosong ma. Nangtum chikubir tha. Laso alam si ne, alangtum question kangtung, lasi media, jirpo atum, lasi labang ke pini rat si ingsaipo. Lasi netum ke, Press conference ta laso aputhak debate ke doji alam ta avelo, netum already budi do-etlo, la concrete budi lo, latum le KSA amen ke constitution ta lahenlo. Lapen pena pena biyong atum pini pu pute lake ojotha alam lo, netum ke labang ke-arjelo, lapen latum ke neli ketheklong ateng pute KSA ke pangtang non sob ta kelongji aphansi damlo, longpo, lapen sarmar saide. Netum ke piso longle. Borsing Rongphar helo KSA piso longle. Autonomous state longle tik piso longle pu pini ta penang atum attraction lang so alam bang. Non tangka somar TV. Ni ko-anlo KSA klempo atum. KSA amen pen tangka kerung. KSA amen pen. Non Bokajan District Committee Office lake Bokajan District Committee arat si chini. Sarihajan lake CPIML, KSA, KNC, ASDC a District Committee Office lo. Arnivang CPIML affair keparu, la KSA pu chikrum. Lahenlo Marxist aphan kekroi atum lo ma. Netum latum aphan FIR batai batai pilo. Komat tong kechak ne thom police ta action NOA. Lasi neli kechini ateng pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council leader atum aphan ne non netum laso crisis along ne sorsa ingtungte seta. La inut banghini Gurami student leader pu kachikrong atum aphidun pen jongsi latum aphan protect bom pulo tangte nanglitum sungrappo. Laichan aphan protect te Tuliram Ronghang sungvekpo. Thomson aphan protect te Tuliram Ronghang sungvekpo. Lasi labang ke nanglitum asap si chere chanon. Kalite latum nanglitum aphan mentune nangkardakji. Athe Tuliram Ronghang go back to pine slogan ke latum anghu pen non ta ase angtong dolang. Nangliphan kangtonnei pute alanglitum helo neli ke pini anta laso alam ne madu aphan ta pungtungte pupelang. Politically different terus BJP chokche netum ningje seta. Komat individual aphan kangton pen kipu netum ave. Netum ke lake lumpen organization kali, isi qualified thekser organization. Netum thekthe seta organization character thekser pusi latum maju aphan understand be lasi ne. Karbi Anglong Autonomous Council, team of Karbi Anglong leader aphan kechunung ta lahenlo. Labangso lumpen type of character, jahak vested interest a leader atum do, latum aphi jongsi nangtum dun pen protect penap nangtum akesung do lasi latum pen chipajok si keme. Lasi neli message lahenlo, lasi pini do ta arju thunon ta neli kini thunon kardom. Tangte sir la Karbi Anglong arat aphan non nanglitum klardak pen pisi kachini pon. Karbi Anglong alita arat aphan netum vaidak pen pachini tung lahenlo. KSA asong dopik. Dak KSA asong dopik apotsi KSA kachibong along tin ta KSA chronology phurpher jokse. Non isi alam punang 85 KSA momentum thurang apotsi symbol vanglo. Laso aphi 85 pen 86 movement nangdolo, 87 RKMS chenglo. RKMS atum abangke KSA pen thai bor-i apot amen prek dak. Hala ke RKMS, representative of Karbi mass student. Amat ke-ongdung student RKMS along damdedet. Halato government si bonailo KSA thai aphan. Amatsi latum KSA pen thak un-edetlo, KSA autonomous state movement pangtang bomlo. Aphi vanglo 90 aphi. 90 aphi abangke chiplang pilo RKMS pen ke. Itum KSA thai pute KSA amen nangpon si new KSA. New KSA ta dong akimi a KSA lasi dak rat atum accept se. La new KSA si hala hako aphrang inglong kethom vet mati KSA symbol. Aphi inglong phone nanglo. New KSA ba aphi abangke 2000 aphi abangke direct pilo ma KSA amen chi-urdetlo. Confusion vangjilo. Lasi laso akahini chini lasi. Lake ni ke new RKMS, new KSA, KSA latum a-character pilo ma, latum Congress pensi klemrap pelo, Congress a KSA lo. Congress aphan power kevanji pu kabor-i a-party lo. Latum ta history do, a-chronology do. RKMS kosonsi keman, komat leader lo. Lasi halaso history do padai lo dingthungte apotsi. Padonang. Itum puson ave. Atum a-trend kaprek. Aphi vanglo 2000 ahut isi KSA laso KSA strip pen isi atum cut lo. Latum pilo real KSA. Lata KSA ke real KSA. Netum si ho KSA pulo. Latum Diphu Cachar Indoor Stadium si sengdamlo. Latum ta history do chronology latum pin nalo chepachong. Pini ke Jameson, Samson do chitrek, chiprek lo. Latum kedam ke ASU pen. ASU komatlo. ASU henlo autonomous state kroikre. Article 244 kroikre. ASU henlo Karbi Anglong University campus aphan kroikre. Ta latum ASU pen chipajirpo. Lake rat si chini, pisi klem ma. Isi laso KSA dolo. Laso KSA hako pen autonomous state. CPIML joint movement do autonomous state. Dak council ma preamble along klanglo autonomous state chisong pi. Sindung ke autonomous state bang othip pen chisong ponpo. Karbi khai kesung aling arjap pipo.